Talofa, talofa, talofa lava e toe faafeiloai atu Samoa le atunuu pele lenei vaega o le taeao ina ua 38 minute tea le itula 11 i Aotearoa nei, a o le tea lena 12 i Samoa. O le faaauauina lenei o tatou polokalame ai ma inu e mamao le ala e pei ona i ai aoauli taitasi vaiaiga vaitaumafa mo oe. Ia, sa'i ai foi foe o le tautuaina o si o tatou atunuu, nuu, ekalesia faapea tonu o tatou aiga. Malo le galulue, malo foi le alausu i lenei taeao. Lea foi ua tatou i ai le amatalia o galuega ma tiute fai o lenei vaiaso. Viia ma viia pea o le Atua soifua. I le suafa manumalo tatou Alii ma lo tatou Tupu Silisili o Iesu Keriso, e toe ofo alofa ma faatalofa atu ai lau polokalame ai mainu e mamao le ala i lenei vaega o le aso. Ia, o lo o totogia le susuga i le faafeagaiga Pastor Fiu Alesi, o le tamā faifeau, ia, e pei ona i ai le tatou polokalame i aoauli taitasi, ia lea ua pale mai le tatou auaunaga i lenei vaega o le aso. Lea ua see mai nei le tatou ofisa faasalalau le tautua ma le auaunaga a lau ai mainu e mamao le ala mo oe Samoa le atunuu pele. E muamua la ona faatalofa atu i luga o upega tafailagi i le aiga o le Faatuatua, i le aiga o le tino Keriso i lenei taeao. Malo le soifua, malo le lagi e mama, malo foi le faatoatoa i galuega ma tiute fai o lenei foi aso. Viia ma viia o le Atua. Momoli atu le faafetai ma le faamalo i le susuga i le faafeagaiga ia Fiu mo le tatou tuutuulima le afi i le taeao analeila. Molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa aua le upu faauuina a le Atua. Ia, lea ua tatou aulia mai foi i lenei taeao, lea ua mavae atu foi le tatou malu taeao faaleagaga. Viia le Atua i ana meaalofa, i lana tausiga, o lona alofa tunoa ia te i tatou, lea ua tatou aulia mai ai lenei aso e faaopoopo i lo outou soifua ma sou nei ola. Ia, viia le Atua i lenei foi avanoa ua tatou mafuta ai. Aua o le aso lenei, ia, o le aso malolo a le tatou ofisa i Aukilani nei, ia, o lo o tautua mai ai le tatou auaunaga le Soatau ma Keriso i Wellington, ia, e pei ona i ai le susuga i le toeaina, susuga i le faiaoga, susuga i le taitai ia Ulale Nafoitua Ulale, ia, aemaise o le auuso i mai le laumua i Wellington. Ia, faafetai, malo le galulue, malo foi le auauna i le Atua ma lona finagalo. Faafetai tele mo le tatou malu taeao faaleagaga i lenei aso. Samoa, aua ne i e misia le tatou malu taeao faaleagaga i taeao taitasi. 9 i le afa o le 9, molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa, ia, aua le faaauauina o tiute ma faiva o lo o feagai ai totonu o le fatuaiga tausi, ia, aemaise i latou na usu i le fanua, i latou foi na usu i le sami, ia, aemaise i latou foi na usu i kamupani. E i ai lava le malosiaga o le upu a le Atua e mafai ona suia ai o tatou lagona, e mafai ona sui ai lau filifiliga ma faamanatu ia te i tatou. E leai lava se isi mea ua na o le upu a le Atua e na te aumaia le manuia ia te i tatou. Ia, viia le Alii i lenei taeao. O le faafetai la lea i le susuga i le faiaoga ia Ulale ma le susuga i le toeaina ia Soalo, ona o le tatou malu taeao faaleagaga i lenei foi taeao, moni ma faamaoni. Afai o lea e te faafofoga mai Samoa, lou atunuu pele kerisiano, ia, afai ua amata ona lea ua tatou i ai i le ogatotonu o lenei tausaga, o a mai lau savaliga, o a mai lau tautinoga, o a mai lau auaunaga i le Atua. Afai o lea e te faafofoga mai, o le tatou malu taeao faaleagaga, ia, pei lava o le nuu Isaraelu sa faataapeapeina, ia, a lea ua oo i le taimi o le a, o le toe foi mai le Atua, e faapena uma le savaliga lea tatou te i ai, e faapena uma le tatou auaunaga i le Alii. E i ai le taimi, ia, ua tatou mamao ma le Atua, ae faafetai i le Alii, o ia na te tapena auala ma avanoa lelei e toe faafoi atu ai lana fanau i ona aao. O le mea la lea e momoli atu ai le faafetai tele i le auauna a le Atua ma lona soatau, susuga ia Ulale Gafoitoa Ulale ma le susuga i le toeaina ia Sooalo, ia, mo le tatou malu taeao faaleagaga i lenei foi taeao. Momoli atu le faafetai tele i le aiga o Keriso i la outou tautua, i la outou lagolago, i la outou tatalo, olega ma talosaga, ia, aua le tapuaia o faiva o le aufaigaluega folafola o le talalelei i luga o upega tafailagi o so o se tovine ma so o se fatafaitaulaga, ae a le taape ma le salalau ai o tama fanau o si o tatou atunuu i le feau ma le galuega a le Atua i atunuu e mamao seia oo atu lava i tunuiga o lenei lalolagi. Faafetai la outou pito laau Samoa, taputapuai, tatalo leoleoa, faanonomanu i le Alii, ia o lo o manuia ai faiva o le aufaigaluega folafola. Faafetai tele atu i le tapuaiga mau, tama ma tinā matutua, aemaise foi o le tapuaiga a le aufaigaluega tofi o lo latou tui le fua o le olive, ia aua se manuia o Samoa mo a taeao, ia aemaise o Samoa ma le talalelei. E muamua foi ona avatu le faafetai tele i lenei taimi o le tatou polokalame i le uso auauna, le susuga ia Jay Brown ma le tatou auaunaga a le Faasoa Manuia, ona o le tuutuu mai foi o le agaga ma lona finagalo tatou te galulue faatasi i le galuega a le Alii, tatou te soosoo tauau i le finagalo o le Atua, ia e molimoli faatasi le savali o le talalelei i le fanau a le Atua, e le gata i luga o upega tafailagi, ia ae so o se avanoa lava o lo o mafai ona maua mai ai le tatou auaunaga. O le mea la lea Jay Brown, faamanuia tele le Atua ia te oe le uso auauna, ia se i tagai ane foi o lea e agai atu le tatou polokalame i luga o le tatou Jay Brown, i tatou itulau na le Jay Brown Faasoa, ia o lo o agai atu ai foi tatou polokalame. Faamanuia tele le Atua i lou auai mai. Samoa alamaia, o le tatou polokalame lenei o le ai maino e mamao le ala, tapenaina e le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Alesi, ia lea ua agai atu ai tatou tautua ma le auaunaga a le Global Kingdom TV i lenei foi taeao matagofie. Jay, aumai star sign po o agai atu le tatou polokalame i luga o le tatou itulau. Ia, afai e leai, ia ona toe i ai lea o se isi fetuunaiga, ae afai lea ua okay, ia aumai sau sign. Ae faamanuia tele le Atua i lou auai mai. Mai aiga mai taumafa o lenei aoauli, talitonu na ua maea lau malu taeao faaleagaga, ia aemaise foi lea na molimoli atu e auauna a le Atua mo oe lenei taeao. Ia lea la ua tatou oo mai foi i se isi vaega taua o le tatou auaunaga faifaipea a lau polokalame, ai maino e mamao le ala, pei ona tatou i ai i aoauli taitasi o le fesili ma tali o le Tusi Paia, fesili ma tali faaleagaga, ia, aua le tapusaina pea o le tatou ola faale-faatuatua, ina ia tatou malolosi ma ia tatou manatua pea o lona valaauina i tatou e le Atua, ia aua ne i galo ia te i tatou le Afioga a le Alii, ia teufatu i o tatou loto. O tatou sili muamua, o fea na oti ai le tagata o Mataio i lana talaiga, ae faapefea foi na maliu le aposetolo? O fea na oti ai le tagata o Mataio i lana talaiga, ae faapefea foi ona maliu le aposetolo? Ai mainu e mamao le ala. Manuia lau tali. Ai mainu e mamao le ala, ia. O le tatou fesili muamua lena, o fea na oti ai le tagata o Mataio i lana talaiga, ae faapefea foi ona maliu le aposetolo? Ia, vaai lelei sau, sau ipuvai, vaai, vaai mai le faiaoga, ia, le taumafa lelei le ipuvai, faataitai lava i mea a le pule aoga, a. Ai mainu e mamao le ala, sau tausiga o lenei aoauli, ia, aua le tatou polokalame. Haleluia. Malo le suesue, malo le sailiili, aua le kopi, sau lava le tamaitiiti aoga ia i lana ia tali, ia, aua le tatou sega lenei aso. Ioe, taimi o le faafoi o le tatou taulaga o le viiga i lo tatou Atua, ia, o feagai ai foi ma galuega o lenei aso. O le tatou sili muamua lena, o fea na oti ai le tagata o Mataio i lana talaiga, ae faapefea foi ona maliu le aposetolo. Faatalofa atu lenei taeao i le tatou aiga mai mo mai luga o Upega Tafailagi, Tofine ia Gemma, ia, mo le tatou head girl, le tatou Sega, malo faafetai le mafuta mai foi i lenei taeao, malo le usu, aemaise foi, ia, o le feagai ai ma le momoliina o le fanau i lenei taeao. Ioe, ua leai, e le o gasegase le pule aoga Gemma, o lo o i ai nai tuatuagia o le susuga i le faafeagaiga, ia, malo. O Jerusha Asaeli, faafetai le mafuta mai, faamanuia tele le Atua. Ia faatalofa atu foi i le auauna a le Atua, le susuga i le faafeagaiga Lui Lua, all the way from Melbourne, Australia. Ia malo le pale mai luga o le tatou auaunaga, Pastor. Ia manuia foi le feagai ma galuega o lenei aso. J. Jimmy Brown Viliamu, faafetai uso le mafuta mai. Ia, se i siaki ane lava le tatou polokalame, ia, ae faamanuia tele le Atua. Faatalofa atu foi i le susuga i le faifeau ia Tefau Seosi Gray, mafuta mai Sydney, Australia, malo le soifua manuia. Ia, o le tatou fesili muamua lena lea ua agai atu, o fea na oti ai le tagata o Mataio i lana talaiga, ae faapefea foi ona maliu le aposetolo? Ai mainu, e mamao le ala. Mo le paia ma le mamalu o le tatou aiga Latino Keriso o lo o maimoa faafogafoga mai foi i luga o le tatou itulau o le J Brown Faasoa Manuia, ia, agai mai luga o le tatou Global Kingdom TV, ia, o lo o i ai ia le tatou, o lo o sau ai tali o le tatou fesili. Faatalofa atu foi i le faletua po o le tina ia Katie a Jean, ia, mafuta mai foi i lenei taeao, faamanuia tele le Atua. O le tatou fesili muamua lena, e le i sau lava se tatou tali soli. Tamaiti aoga pei e le i ai se malu taeao, a, lea ua e misi le malu taeao, tuai mai ai ma lau tali, ia, a o le tatou fesili muamua lena, a. O fea na oti ai le tagata o Mataio, ae faapefea foi ona maliu le aposetolo? Manaia foi, aua le faanatinatia lau tali, sue lelei le tali o lau fesili, ia ona aumai ai lea o lau tali, ia aua le maimoa faafofoga mai foi o tatou atunuu, aemaise tatou sega lenei vaega o le aoauli, ai mainu, e mamao le ala. Faatalofa atu foi le auauna a le Atua, le susuga i le faafeagaiga Faunuu, Vise Seo mafuta mai foi i lenei taeao matagofie. Ia, ou te alofa tele atu mo oe le auauna, le uso auauna, Pastor Tai, faamanuia tele le Atua i le feagai ai, ia, ma lavasiga o lenei aso. Tatou sili muamua lena ua i luga o le tatou polokalame, faapefea ona oti le tagata o Mataio i lana talaiga. Ioe, ua lata, ua lata lata mai le aso le Alii, le susuga ia Vaoiva Ualesi ma le tatou fatoga lena. O fea na oti ai le tagata o Mataio i lana talaiga, ae faapefea foi ona maliu le aposetolo? Ioe, manatua ane le susuga i le faafeagaiga ia Fiu, o fea lava se mea o lo o i ai o ia i lenei vaega o le aso. Ia, manatua ane lana auauna i lau tatalo o lo o tuatuagia ua le mafuta mai ai le tatou polokalame. Lea ua sau le tatou tali muamua. Tali mai le faletua ia Katie. Na maliu i Efiopa. Ah. Na maliu i Efiopa le tagata o Mataio i lana talaiga. Malo faafetai, matagofie le tali, viia le Alii. Tema, aua le soona faia se tusi. Vaavaai atu pei a le faatoa e tago lea i lau tusi mai lava le weekend. Ioe, le alii o Vaoiva Walesi, ua lata mai lava le aso le alii. O tatou o lima mavae o le talalelei, o tatou o fofoga o le talalelei. Faafetai Tema na oti faamaturo, moni ma faamaoni, lua tatou tali ia, Manatua e lua ia maga o le tatou fesili o, e, o fea na oti ai le tagata o Mataio o lana talaiga, ae faapefea foi ona maliu le aposetolo. Tali mai Keiti, maliu pe na oti Etiopa, ia na maliu faamaturo, tali mai foi Tema na oti faamaturo. Ioe. Avea o tatou tagata sa tatou lavavale i le lalolagi. Ia, a lea ua tatou toa i le Atua ma lana talalelei. Tagata e na te pulea lona loto, mai upu a le atunuu. Ia, e gase toa ae ola pule, ioe. Ua na o le na te pulea lona loto, ia e faalototeleina e le Atua, ia ma aga'i e tala'i le talalelei. Ia, pei ona i ai le tatou sili, faatalofa atu foi i teine o le moli o le ava, Anatogia, mafuta mai foi i lenei taeao, Amerika Samoa, faatalofa atu, talitonu o lea e feagai ia le itulagi o Amerika Samoa, ma sauniga paia o le Malo o le Atua i lenei aso. Ia, ae faafetai le auai mai, faafetai le mafuta mai, malo foi le faamalolosi i tapuaiga o lenei aso. Lua tatou tali, na oti Efiopa, na oti faamaturo le tagata ia o Mataio. Tali mai Tema, oti faamaturo ae pei lava na susunuina si aposetolo. Aleluia. E ei a male male ae pei lava. Ah, leitio foi si toeaina o Fiu, ia mafatia i tali, ia e leai se afaina o le tofi lena o le faiaoga o le talia o tali uma a tama ma teine. Tali mai Anatogia na maliu faamaturo i Aniteoka. Oh. Lea la ua lua tatou tali, masalo pe toe tasi se isi tatou tali ia ona tatou agai foi lea e le isi a tatou fesili. Ai mainu e mamao le ala, vaiaiga vai taumafa o lenei aoauli, molimoli atu mo oe e lau polokalame Global Kingdom TV Channel, faasoa, tufa ia te oe le afioga a le Atua, faamanuia tele le Atua i lou auai mai lenei aso. Anatogia, Ia, e i se vaega o le tatou polokalame ua e soisoi ai, ia, viia le Atua, vaavaai atu lona uiga, ia, na agai ana i sauniga o lenei aso. Malo, faamalosi. Ioe. O taimi lenei o le taimi lava o le olioli i le Alii, fai foi lea e te faafofoga mai luga o le ala, ia, faafoefoe lelei lou sa, Aua ne i ai le faanatinati, ia, i faautauta, ia, aua lou saogalemu. E foi lea te feagai ma galuega, ia, aua e te gaoi i le taimi a le palagi. Ma le tatou faatuga lena, Iesu lou Alii. Yo, yo. Faatalofa atu foi i lenei vaega o le aoauli i le faletua ia Eseta Ana i Malo Tuiatua Viiga Malo le soifua manuia. Ia, ou te alofa tele mo oe le faletua faapea foi le susuga i le faafeagaiga. Malo le galulue, maleifua maia i nei fanuga lelei nei foi taeao fou. Ia, i ai le manatu ua tali le tatou fesili, O fea na oti ai le tagata o Mataio i lana talaiga, na oti i Etiopa, na oti i Faamaturo, na oti i le mata o le pelu. Malo le tali i le tatou aiga, malo foi le saili, malo le tali fesili, malo le suesue. Ia o vaega uma ia o le tatou polokalame e aoga mo oe tama, e aoga mo oe tina, ia aua le aoaoina o nai a tatou fanau. Ai ma inu e mamao le ala. Ioe. Ua na o Iesu e na te faasino ia te oe le ala tatou te savavali ai. Yo! Hai foi mawhai sina whaamalosi tino, a te mau. Ua na o ia lava o le tatou faamoemoe. Ioe. Leai lava se isi tatou te sulu ai, ua na o Iesu Keriso. Yo. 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 Ioe, o lo o tatou i ai i le taimi o le alofa tunoa o le Atua, o lo o tatou i ai i le taimi o le alofa mutimuti vale o le Atua, ae aua ne i galo ia te oe Kerisiano, o lo o mulimuli mai lona toasa. O le isi a tatou fesili i lenei vaega o le taeao, o ai le igoa o le perofeta e toatasi o Isaraelu na sao lana perofetaga i le tupu o Iosefatu, le tupu o Iuta, ma Aapo le tupu o Isaraelu? Ai ma inu e mamao le ala. O ai le igoa o le perofeta e toatasi o Isaraelu na sao lana perofetaga i le tupu o Iosefatu, le tupu o Iuta, ma Aapo, le tupu o Isaraelu? Le perofeta e toatasi o Isaraelu na sao lana perofetaga i le tagata o Iosefatu ma le tagata o Apo. Tali mai Tema, Mekaio le atalii o Imila, malo le tali matagofie le tali lenei vaega o le uli. Sili ma tali o le Tusi Paia, sili faaleagaga, ia auā vaiaiga vaitaumafa o lenei uli. Tali mai Anatogia Mekaio, oka oka e se matagofie o tali. Aleluia. Sili ona leoleoina o tatou loto i lo mea uma, ia auā e tupu mai ai le amio. Tema, le perofeta faaleiloga ae matautia o mekaio. Oh, matagofie le tali, aulelei le tali, malo le tali fesili. 4 minute te'e le itula e 12 i Aotearoa nei, 4 minute te'e le itula e 1 i Samoa. Ia, manatua ane le susuga i le pule aoga i lau tatalo o lo o tuatuagia o ia i lenei vaega o le aso. Aleluia. Matagofie foi le perofetaga lenei tagata, ia i le tagata o Iosefatu, le tupu o Iuta, ma le tagata o Apo, le tupu o Isaraelu, ae na matua'i sa'o lelei le perofetaga. Iosefatu, a Apo, o le afioga Ieova ia te oulua ua faataapeapeina le nuu o le Atua i mauga. Ioe, mai le o le perofetaga e pei o mamoe ua leai so latou leoleo mamoe. Oka oka e a. E manaomia a leoleo mamoe i le taimi lenei. Ua a leai se leoleo mamoe, ua faataapeapeina le lafu mamoe a. Oi la le igoa o le perofeta lea, lea na sa'o lana perofetaga i le tagata o Iosefatu, le tupu o Iuta, ma le tagata o Apo, le tupu o Isaraelu, ai mainu e mamao le ala. Io. Ioe, vai ou ofutau ia atoatoa ou ofutau. Tali mai Keiti Mekaio, malo le tali, matagofie le tali, viia le Alii. Faafetai Ana, moni ma faamaoni, e sili ona leoleoina o tatou loto i le leoleoina o mea uma. Yo. Yo. Faafetai, faafetai tele mo faamanuiaga, faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga i lenei vaega o le aoauli. Toe tasi se tatou tali, ia ona tatou agai atu foi lea i le isi a tatou sili. Agalelei agalofa, si ou tuafafine pele i le Alii, ua le mamae Nancy, malo faafetai le auai mai foi i lenei aso, i ai le manatu o lo o feagai ma galuega, ia ua faaavanoa lava le taimi ona o lou loto lagolago aemaise o le tatou galuega faifaatasi o le tatou vaa e fautele, ia o le faasoaina lea o le afioga a le Atua i tuluiga o lenei lalolagi. Malo le usu, malo le galue, ia aumai sau tali. O ai le igoa o le perofeta lea na sa'o lana perofetaga iā Iosefatu ma le tagata o Apu? Io, io, io. Vaai po o a seevae na e faaseevaeina ai ou vae, sa'o le mea e savali ai ou vae, sauniga o le talalelei o le filemu, vaai le pulou, o le a le pulou na e te pulou ai i lenei taimi? Ia, o le pelu lena a le agaga o le afioga a le Atua, ia, e tapasaina o le tatou folauga. Malo faafetai, faafetai foi agalelei mo faamanuiaga, faamanuia tele le Atua. Vaai lou sulugatiti, ia mau lelei lou sulugatiti, auā e taua tele le mau o lou sulugatiti o le faamaoni i mea uma. Faaalia le amiotonu o le Atua i mea uma e ala i lau auaunaga ma lau tautua. Ai mainu, e mamao le ala. Io, io, ioe, o le mea e fai ma falo ua ao, fai na e tulai i luga, faaaoga le tatou musika. Io, ia ua leai foi se tali, ia na faaaoga mai le tatou musika, ia pe ua leai se tali, ia ia ua tali le tatou sili, ia vaavaai lea i ai le sao o le perofetaga a le tagata lea, ae sau loa ma le tatou fatuga lena, e manaomia le leoleo mamoe, a o le tatou leoleo mamoe, ia, o ai, o Ieova. Io. Ioe, sao lelei agalelei, a. Fea lava lena e te maimoa mai ai, po o totonu o le falefaigaluega, ia sao, ia le faaaogaina o le taimi, ia na ona ki lava o lau telefoni, ia ma e mafuta mai foi i lenei taeao po o lenei aoauli, ia aua le tatou polokalame Ai ma Inu e Mamao le Ala. Penise, faatalofa atu ma le tatou tali o Elia, ia Katie Perfetta Metaio. Ia, i ai manatu ua sao lelei le tatou tali, ua tali ma le tatou fesili, ia o le tagata o Mekaio, ai ma inu e mamao le ala. Malo le tali fesili, ia malo foi le suesue, malo le saili i le tatou sega, ia lea ua tali le isi a tatou fesili ia i lenei vaega o le aso. O le tatou fesili lona tolu, manaia la se i faatea atu ma le isi tatou fesili lea i tupu, ia, o Isaraelu po o tupu o Iuta. Faatalofa atu i si ou tinā, talofa mama Mareta Taulolo, ia, talofa tele mo oe si ou tinā, malo foi le onosai i le galuega, faafetai foi i le tatalo mai, faamanuia tele le Atua. Alofa atu foi i si o tatou tama o feagai ai ma le mafutaga ia i le tatou pulega i Amerika. O le tatou fesili lona tolu, o ai la le tupu o Iuta na avatu ai e Ieremia le tupu a o i ai le tafeaga i Papelonia? Ai ma inu e mamao le ala. Fetaui lava le alu atu o le tatou fesili lea ia Mekaio i le sao o lana peufutaga ua faataapeapeina le nuu e pei o le lafu mamoe ua leai so latou lafu leoleo mamoe. Ia, ae agai mai loa ma le tatou faatoga lena a. Aleluia, faatalofa atu Susan Fetalaiga. Ia, teine tuai o le ai mainu, malo faafetai le pale mai foi le tatou auaunaga lenei vaega o le aso. Alofa atu faletua Eseta Ana i Malo Tuiatua, faafetai, faafetai le mafuta mai. Ia, o le tatou fesili lena. O ai le tupu o Iuta na avatu ai e Ieremia O ai le tupu o Iuta na avatu ai e Ieremia, po o le tupu o Ieremia a o i ai latou i le tafeaga i Papelonia? Ia, manuia lau tali. Tali mai Tema Iekonia, malo le tali, matagofie le tali. Ai mainu e mamao le ala. Manaia foi tatou sega lenei taeao, ia e toe faamanatu nai fesili ia mo tatou, ia aua le tatou aoga sa ma le aoaoina o tatou alo ma fanau. Le susuga ia Faith Walesi ma le tatou faatuga lena o Maia Somai. Tupu o Setikaia mai ia Keiti, Iekonia mai ia Gemma, malo faafetai. Anatogia Iekonia, ia malo le tali. Oi foi nei avanoa e molimoli atu ai alofaaga ia i si o tatou aiga o lo o maimoa faafofoga mai maota ma laoa faapea foi nisi o tatou mafutaga o lo o maimoa mai totonu o falefaigaluega, o luga o auala, ia o fea lava se tulimanu o lenei kelope o lo o e maimoa faafofoga mai ai, ua le maua atu lou suafa i le vaai i lenei taeao po o lou agai mai foi. Ia o le tatalo a lau polokalame, faamanuia tele le Atua. Ia manatu ua tali le tatou fesili o le tagata o Iekonia, ia na ua aumai ma le tatou tusi, sao lelei tatou tusi na ua aumai e Tema, ia e maua le Ieremia lo mataupu e 29, ia fuaiupu muamua agai le 22. Faatalofa atu Terini Pam, malo le soifua manuia. Ia o le isi a tatou fesili, o le fea le aai o Samaria e sau ai le fafine lea sa feiloai ma Iesu i luga o le vaieli? Ai mainu e mamao le ala. O le fea le aai o Samaria e sau ai le fafine lea na feiloai ma Iesu i luga o le vaieli, po o le fafine lea o le uso Anatogia, o le Antiojema, ia o fea e sau ai? Ia no manaia no ta'u atu le clue, o fea le aai o Samaria e sau ai le fafine lena lea na feiloai ma Iesu i luga o le vaieli. Manuia lau tali. Io, faatalofa atu foi i lenei vaega o le aoauli i le mafuta mai, susuga i le faafeagaiga ia Faga Asi Brown Jr. Malo le soifua manuia, malo foi le faamalolosi i lenei aso ma tapuaiga o lenei aso. E i ai le agalelei o le Atua i toe sauniga o lenei foi Sapati. Yeah, we are not be defeated. Ma le tatou fatuga lena, ioe, ua uma ona manumalo Keriso mo i tatou. Na o le claim lava o le tatou manumalo ma tatou mautinoa i o tatou loto, e le o tauina e oe, e le o tauina e tatou le taua, o la e tau e le Atua le taua mo lana fanau. Pau lava le tatou mea e fai, faafetai i le Atua, mo tatou vivii i le Atua, mo tatou faaneenee i lo tatou Atua, o ia na te tauina le taua mo i tatou. Ioe. Ofo alofa ma faatalofa atu foi le uso auauna le susuga i le tiakono ia Simanua Iloilo mafuta mai foi lenei vaega o le aoauli. Faafetai le auai mai, ia ou te alofa tele mo oe le uso auauna ma le faletua. Ia maua foi se avanoa tatou feiloai, fai se tatou taimi, ia ae manuia tele le amataga o lenei vaiaso. Lea ua sau le tatou tali, ua tali mai Tema Sukara, Ioane 4 fuaiupu e 5, Anatogia Sukara, Susan Fetalaiga Sukara. Oka oka se matagofie o tali. Aulelei o tali pei o le aulelei o lenei aso mai le Alii, faapei foi o le aulelei o tama ma teine. Ai mainu e mamao le ala. Ioe, o Iesu lava lena. Io. Io. Fai ma falou au. Uma soe lau tusi, ia ma e tu i luga ma falou au, fai sina faalusilusi. Ioe, ae vaai lea i le mat, le sao lelei o le tatou polokalame. Lea ua faamaonia mai e le tatou fatuga, a, o ia tatou te manumalo ai, o ia na te tauina lo tatou taua. We just simply believe and trust in God, He will fight our battles. A. Yo. Pelepetia. Ia, faatalofa atu foi Brisbane, Teine o le Maroons, ia malo faafetai. Ua malo foi le tou au lenei tausaga Tema, se ua e toe faamanatua mai foi le taaloga. Ia malo, viia le Alii. Ia, e i ai le manatu ua tali le tatou fesili, o le teine lea sa feiloai ma Iesu i luga o le vaieli, ese le aulelei o le teine. Ese le lalelei o le teine. Teine mai le aai lea o Samaria, lea ua tali mai ai le tatou sega o Sukara. Oka oka e a. Ia, a o le aso lea, E le i silafia e si teine lea, o le aso ua uma ona atofaina e le Atua e faasaoloto ai o ia, ma oo atu ai lea le mana o le talalelei ia te ia, lea na ia alu loa ma faasalalau, oka oka e, ua ou maua le tagata na ia tauina mai ia te au au mea lililo o loo fai. Aleluia. Po o a tatou mea lililo e fai, e leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. O le a lo tatou lafi, o le a lo tatou solasola mai le Atua, o le a se agasala le iloa o lo o tatou ola ai, pei lava o le ato e taatia i malae le silasila mai a lo tatou Atua. Io! E pei lava o le tala a le teine lea, a, me tala a le teine lea, ese le aulelei o le teine, a, ae ina ua faaolaina, ae ina ua talia e ia le mana o le talalelei. Mai e, ese le matautia o le tamaloa le mafataui i luga o le vaieli. O le matuai matautia o le perofeta o perofeta, o le aposetolo o aposetolo. Fai mai la ia o Lagakenge le na alu ai. E, ea, ea. Matautia le tamaloa, fai mai la ia o le, o le, o le teine. O ka ukai, o lea ou te taumafai atu tamaloa fai mai, vaai oe. E ono ou toalua na i ai, fitu ia te au. O le aso lenei, o le vai e te inu ai, e te le toe fia inu ai le vai ou te avatu ia te oe, e faainumia ai oe, ma faamalieina ai le galala o lou tagata. Fai mai lo Malagakenge, ui ea, ea. O ia amuia la oe gaua maua oe. A lea e le toe maua. Vaai a, a, aua e te sola, aua e te lafi, aua e te fai mea lilo i luma o le silafaga a le Atua, leaga ia le taimi e maua ai tatou. Yo! Ioe, e vaai ai, a maualuga le alu o le viiga o le Atua, e sau i lalo lona mamalu, faaofu ai lana fanau, ona e manumalo lea i le taua. A oo lana carry oe i le mamalu o le Atua, e paʻu taitasi e se a tatou mea lilo ia tatou te feoai ma i tatou. Yo! Fai mai a, it's coming down. Yo! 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 Ioe. Leai se mea lilo i le silafaga a le Atua a. Ae pei lava le teine lea ou te lauga le teine lea na feiloai me Iesu i luga o le vaieli. Teine e sau mai Siumu. Lalo ke vaai o Samaria, le aai o Samaria, Sukara, e latalata ane i Siumu. Fai mai loa lea o Iesu, vaai oe, o le vai ou te avatu ia te oe, e te le toe fia inu e oo i le faavavau. Amene. Ia, sau la ia ka faaipoipo. E le gata e te saoloto i lalo nei, ae te maua le ola e faavavau. Aleluia. Ia, se i faafeiloai atu le tatou aiga lea ua pale mai luga o le tatou auaunaga. Ea, ea alii Susan, ea, ua uma ona tali toga o le blue, ia malo. Ese lou fai mea maeaea. Ese lou fai mea lelei, a, malo, ma, ese lou lelei. Ia, faatalofa atu i le toeaina o toeaina. Ia, le leoleo mamoe, vaavaai le ua agai mai ma le tatou leoleo mamoe. Nick Paula, ia, o a mai le tatou pa mamoe. Alofa tele atu mo oe le toeaina, faafetai foi le pale mai luga o le tatou auaunaga i lenei vaega o le aso. Susuga toeaina ia Pualauni, mafuta mai Melbourne, Ausetalia, momoli atu le faamalo ma le faafetai, malo foi le folafola i le Afioga a le Atua, malo faamalosi le galuega, faafetai le auai mai foi i lenei taeao, faamanuia tele le Atua. Alekoni Sagafili, ia, faigata le alo Sa Somua ma aiga e lua, malo le mafuta mai lenei taeao. Ia, Alikoni, fea se mea lena e te tutu ai lenei taeao, aua ne i galo ia te oe, e leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. Ia, ou te alofa atu mo le uso o ta feiloai, ia, e pei ona i ai le tatou fuafuaga i lenei vaiaso. Brisbane, ia, faatali mai, lea o le a oo atu le tatou auaunaga i Brisbane i lenei foi weekend. Faatalofa atu i si ou tinā lea ia Sina, Sina Keising, faafetai le mafuta mai. Yo, yo, yo. E leai a mangi mea lilo le faifeau, tatou aiga ua uma ona, ua uma ona susunu e le mana, le afi o le Agaga Paia, ia a o le faamalosi mo tatou, aua ne i tetena i lou finagalo se faamanatu, o se fagufagu, ia o se tuutuu laau atu o le tatou polokalame ai mai, aua ne i toe fai mea lilo se isi. Alikoni, leai se mea lilo i silafaga a le Atua. Ia le Alii, ia faatalofa atu foi i lenei vaega o le auli i le susuga i le auauna a le Atua, susuga i le faafeagaiga a Etiefu ma le tatou auaunaga le Daily Bread. Malo faafetai foi mo le faamanatu lenei aso. Avea lava le auaunaga a le tatou Daily Bread o se faamanuiaga foi le au kerisiano, ia aemaise foi o le tino Keriso i so o se vaega o lenei lalolagi. Malo faamalosi uso, malo foi faafetai, malo saili, ia i le afioga a le Atua mo tatou tagata. Faafetai atu le uso auauna Sinua, ia tatou feiloai se taimi, faamanuia foi le Atua i le feagai ai ma galuega. Ioe, Alikoni, moni ma faamaoni, e foi fai mai le tala a le aposetolo Ioane, ia fefaalia'i a outou agasala. Ia le Alii, aua la e te alu ka'u i le isi tagata au agasala, ua lava lou toalua e share ai au mea lilo ia na fai aso ia. E le o ni mea lilo foi ia lea e te lua nonofo ma lou toalua na e fai au mea lilo. E ia au mea foi ia na fai e te le i, e te le i sau atoatoa ia Keriso. E te le i sau ma lou atoatoa e auauna a le Atua ma lona finagalo. Ioe, e leaga e tatau ona ka'u. Amene. Ke oe ni mea e kula'i mai le lumanai. Ia la e malamalama le fafine. Se ese le faaosooso o lenei tagata o Alikoni soli. Nick, Nick, se i fesoasoani ane ia Alikoni. Ah. Oie a ana, teine mai Saleaula. Ia viia le Alii. Ia vaavaai la i ai lea ua saunoa mai le toeaina, a, taga le agasala ae fai fuafua auā e leai se mea e lilo i le Atua ma tatou mea ia e fai. Oi talofa e Susan, ia o le malaga. Ia o le malaga o le malaga e faalilolilo le malaga. Ia foi ia ia tou auauna e ia ona o le fesootaiga ma le uso ia Alikoni, ia ina ia aua ne i ina ia savali ana upu, a savali ana folafolaga. Alikoni, Brisbane Maroons, ia tatou feiloai le weekend. Ioe, faafetai. Faafetai Ana, faafetai Nick, faafetai Susan, ia faafetai Alikoni. O i tonu lava i le, i le ai lea o Brisbane, le i ai le, le nuu lea o Sekara. Lea na faaolaina ai si teine lea na alu iā Iesu, ia ae alu atu ae pō mai ai Iesu. Ah! Ia, fau le vaa. Io. Ioe. Aumai uma lou aiga i totonu o le vaa o le faaolataga. Io. Ai mai inu e mamao le ala 28 minute e le itula e 12. Ia, maise le tatou aiga lea ua pale mai luga o le tatou auaunaga, faatalofa atu, ia, Manaia, uma loa ona tatou pisa i mea lililo ae sau loa ma le tinā o le aiga. Sarah Tanielu Bretta, ou te alofa tele mo oe, aua ne i faaseseina oe i mea a le ualii o Nick ia ma Alekoni. Ioe, moni ma faamaoni sao lelei ana e le toe manatua e le Atua o tatou faaletonu pe afai tatou te tautau ma le faamaoni a tatou agasala ua vaai lea i ai. Ah. Moni ma faamaoni aua o upu ia a le Tusi Paia e faapeia ona vavamamao o Sasae ma Sisifo, e faapena uma ona le toe manatua e le Atua o tatou solitulafono, ia, mo tatou mea lilo sa fai la aso, a. Aleluia. Susan, sa tatau ona faatali au toga se o latu momoli toga a le tatou blues. Ia, na foi ua e muamua a. Ia, malo faafetai mea sili ua uma ona tali toga a le blues. Ioe, fau pea le vaa o le faaolataga o le tatou galuega e fai faatasi, o le tatou vaa e fau tele, tatou te fegalegaleai, tatou te galulue faatasi, e fau le Malo o le Atua. Ai mai inu, e mamao le ala. O le isi a tatou sili, yo, yo, mai uma lou aiga, aua e te alu na oe, Viia le Alii, ave uma lou aiga ina ia saofaga i le manuia e faavavau. O le isi a tatou sili, o le a se mea e ono lepetia ai le galuega a le Atua? Manaia tele fesili lea. Ah. O le a se mea e ono lepetia ai le galuega a le Atua? Ai mainu e mamao le ala. Tema e ula vavale tamaiti ona o le ula vale o le faiaoga. Se koe ngā lipoki a ia e sau foi le pule aoga so nga fai le faiaoga so. A tigaina le faiaoga e e a foi e, e look after outou lenei aso so le le ua le avanoa le pule aoga. A le vaai atu o lipoki faalekoguga foi i aso. Ia, ana togia, ea, ea, e kau silafia ni mea lilo a Nick. Ioe, aua e te popole, e oo foi au e le, o au e tu i le va, a, faamafanafana le, le Maroons, faamafanafana le Blues, ia, pe a oo i le taimi o faaga tama. Tali mai Tema o meaai. Yo. Iesu e. Le a se mea e ono lepetia ai le galuega a le Atua? Ah. Yo. Tali mai ana togia meaai. Tema o meaai lea na complain ai fafine. Eleni i le uluai ekalesia ua le fafagaina i latou, lea na totofi ai i latou e toafitu, e i ai ma Setefano, Filipo, ma isi. Oka okai. Se au lelei o le tali pe o le au lelei o teine o le blues. Yo! Pastor Tiafau o le fai tatala, fai tatara. Ah. E ese alii faiga alii o le, o le tali a le faifeau alii. Ah. Yo! Susu le fetalaiga o le tiapolo ma ana faaosoosoga. Ana togia o le tilotilo solo. Ea, ea alii. Ai ma inu e mamao le ala, 33 minute tea le itula 12 i Aotearoa nei. Talitonu ua tea le itula e 1 i Samoa. Ia, o le tatou polokalame faaauau nei ai ma inu e mamao le ala e pei ona i ai aoauli taitasi, tauave le tatou tama faiaoga, le susuga i le faafeagaiga ia Fiu, tuatuagia o ia, ia, ma nisi o fuafuaga le maalofia lenei foi aso. Ia, lea ua see mai nei le tatou ofisa faasalalau le tatou polokalame, ia, aua le tautuaina o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia, aemaise foi nei o tatou tuaa sinasina i maota ma laoa, tamā ma tinā matutua, ia, aua le aoaoina o tatou fanau. Io! Faatalofa atu foi i lenei vaega o le aso le faletua ia Lynn Mafuta mai foi, ia, viia le Atua. O le femoumouai ma le lē mautonu, ma alu solomuli ma le lē onosai, ma le lē sola ese soo ma le Alii. Wow! O ka se aulelei o le tali, ah. Matagofie tali, ese le atamamai o lenei vasega. Toe sau i luga le tatou tali Gemma o meaai, Anatogia o meaai. Ia, Pastor Tiafau o le fai tatara. O le a se mea e ono lepetia ai le galuega a le Atua, Susan? O le fili ma le tiapolo ma ana faaosoosoga. Anatogia o le tilotilo solo. Ea, ea. Ese foi le faiga o tali, se ua mafua uma le sese o le faiga o tali o le sega. Ma pei e ese foi lele le tone ma le, ma le, ah, ua mafua uma mai le faifeau lea o Tiafau. Tiafau, ua fai sau malu taeao. Tema Roma e 4:20, ia o le meaai ia. Ah. Ia, i ai le manatu ua tali tatou sili, sao lelei tali, ia, lea ua toatele nisi o le tatou aiga lea ua tali mai ai, ia o le meaai ia. Ah. Oi lo tatou e manaia manaia se mafutaga ae a faaletonu loa le, le meaai. Leai loa se lamo, kua galo atoa le, le galue o le mana o le Atua i se sauniga a. Na ona uma o se mafutaga e leai se meaai ae vai le komumu, ae vai le faitatala. A, sao lelei tali, sao uma tatou tali, ioe. Matagofie, oo mai ai ma le faaosoosoga, a, oo mai ai ma le femoumouai. Na vaai e sao uma tatou tali. Naga leai o se lamu oka ke ia ua le toe lotu. A, le mautonu, femoumouai, ia ma alu solomuli loa. A. Ai ma inu e mamao le ala ina ua 37 minute, tea i le itula e 12, matagofie le tau i Aukilani nei, ia i le mea o lo o i ai le tatou ofisa faasalalau. Ioe, sao lelei Gemma, ua amata lava ona ulavale le tatou faifeau mai Melipone, ia onosai Gemma, manatu ua o le, o le malolo a le tou lanu moana, ia lea ua faapenei ai ma le auauna a le Atua. Ia, malo faafetai, sao lelei Nick. O le faasalaga a le tagata ae le ai e te le ola. Ia, malo faafetai. Ia, ua tali le tatou sili, ia, ma le tatou tusi lena sao lelei. Ia, o le meaai lava. Ah, vaai la e le fou lea mea. Le lava na oo i taimi o le uluai ekalesia, na vevesi lava le mea o le leai, o le le, le lelei o le faiga, o le tapenaga, ia, ma vaega uma lava. Ia le Alii, ai mainu, e mamao le ala. O le isi a tatou fesili, o le a le upu a Atamu i lana tautoga? Yo. Ia ogosaʻi ia blues. Oi loa e, ko ke ulavavale ulavavale ae. Migoi loa ka makua. Ah, Susan. Yo. O le mea e fai maluelue foi e kauau. Alini. Te iloa le tagata e ese lou fiafia pe a saasaa nei Susan. O le teine o le moli o le ava. Tagata lea o anatomia leaga o le tagata e faalegaoia e aminoi teine o le moli o le ava ese ma le matagofie. Tema o le ivi o oʻu ivi ma le aano o oʻu aano. No. Manuia lau tali. Malo lava le onosai, malo le suesue, malo foi le taumafai. Ia malo foi le sua faatamalii. Ia o aga lava ia o le tatou ai mainu. Ia o le tatou olioli lava i le Alii. Anatogia o oʻu ivi ma oʻu aano. Tiafau Siaosi Gray, o le ivi o oʻu ivi ma le aano o oʻu aano. Matagofie tali le agai mai o si o tatou aiga. Ia, faapea foi le tatou aiga i luga o le tatou itulau a le J Brown Faamalosiau. Ia, ma le faasoa. Ia, afai lea e te auai mai lenei taeao, ia, ou te alofa tele mo outou le aiga. Ia, a o luga o le tatou Global Kingdom TV, le agai atu ai le tatou polokalame Lui Mataafa, faafetai, mafuta mai Alaska, faapea foi Hart Tiatia, malo soifua manuia, ia faapea foi Terina Vaoga, Sam Mika Fraser, susuga i le faifeau, malo lava le auauna i le Alii, Pualauni, malo soifua manuia. Ia, ma nisi ua le maua atu i le vaai, malo faafetai. Ia, pei ona silafia e le tatou aiga o le seelua le seuga i lenei taeao i luga o le tatou platforms, le agai atu ai le tatou polokalame ia i luga o le tatou Global Kingdom TV, ia faatasi ai ma le tatou faiga paaga ma le tatou itulau o le J Brown Faamalosiau ma le Faasoa Manuia. Tali mai Tema Kenese 3:23. Susan, fai mai Atamu Han, o oe o loʻu ivi ma le aano ma oʻu aano oe sweetheart. Nga malo loa le maroon sui mai le faiga o le tali a Susan. Tema, fai fuafua laia outou tinā leaga o ivi o nai tamā na tou te mimita ai. Yo! Ese foi ma le matagofie o tali. A le koni o Sara o lou ivi malosi ia. Oi sole, e ese ma le, e ese ma le sao le tali a le tagata lea o Alikoni. Ah. Leaga foi o teine o le, o le, o le teine o le aiga malosi. Ia e manatua le ivi, ia na fa'i atu i, ia pei lava o lea ua aumai e Tema le tatou mau Kenese 3:23, ia o le toala faaautama mai ia Atamu, lea ua maua ai le ivi malosi, teine o le aiga malosi. Se ese ma le tou faapena ma le faiaoga, e lelei lava la tou faia mai o au, ae a susu mai loa le pule aoga, ave ai se lipoti manaia a. Ae leaga le tou soona fai o le faiaoga, ae sau foi Fiu, kou faapea foi, Fiu, oka matautia le ulavale o le faiaoga. Ioe, aua ne i galo ia te oe, o tatou faimalaga i le ala, ia, o le ala vaapiapi ma le ala vatele, ne i galo ia te oe lau tautoga. E i ai nisi ua tai lua ivi, ua tai tolu ivi, ua tai fa ivi. E i ai nisi ua oo lava i le teine lea na feiloai me Iesu i luga o le vaieli, ua oo i le ono ivi, na manao loa se teine e faafitu, ae fai mai loa Iesu, leai, o au o le atoatoa. Ua lava lena. Ua tele ngā ivi, ae leai se ivi o faamalieina oe. A o le ivi lea, o le ivi lea e te, e te le toe fia inu seia oo i le oti. Io! Aua ne i tele ou ivi ua e mamago ai o tatou ivi. Ia lena, ioe, se o le vaisu a teine o le moli o le ava. Aua ne i tou faapea e filemu mai teine o le moli o le ava e latou te leai se mea o le soifuaga lenei e le i foi mai teine o le moli o le ava. Io! Susan, faapea ou te ola ia te oe, ia lea ou te vaai atu, ia o lea e muamua lava lau lipoti i le faiaoga. Io! Ioe, e le o le toaga i le lotu, a o le amiotonu o le Atua ma saili lona Malo. Ioe. O le a le upu a Atamu i lana tautoga? Hani, soso mai, o oe o le ivi o oʻu ivi ma le aano o ou aano. A vaai la ia i lea ua saunoa mai le faifeau talu ai oulua Nick ma le Koni. A, tasi a le ivi. A le Koni, tasi a le ivi. Nick, tasi a le ivi. E leai se mea e tau o se lua pe tolu ae fai fuafua. Anatogia aua e te popole ou te malamalama lelei leaga e ta'u loa teine o le moli o le ava ou te faaeteete. Ah. Yo. Ioe, faaeteete, ah, ua i ai lava i latou e ofu mai, ofu e pei o ni ofu mamoe, ia o luko feai lava i latou. E manatu tali tatou fesili, o le a le upu a Atamu i lana tautoga, ia o oe o le ivi o oʻu ivi ma le aano o oʻu aano, usitai ona ou alofa lea ia te oe. Ia ua o le mea lea ua i ai, ia ua le alofa foi le ivi vaivai i le ivi malosi, a. Faapena foi le ivi malosi i le ivi vaivai, ia e alofa, ia, i lau ava, a o oe le ava, ia e usiusitai i lau tane. Malo le tali fesili. Upu a Atamu ia Eva, sweetie, pani popo, ea, ea, alii. Alekoni, o le a sau saunoaga i lau tautoga se leaga o le tagata lenei o Aletogi, a, o se tagata e matautia tele le tagata. A lea e pei e lafilafi mai luga i le tatou polokalame ma, ma velo mai faapea le faamatalaga, a o se tagata e matautia tele le tagata. Ia, o le isi a tatou sili, manuia lau tali. E fia tausaga o le a faafalepuipui ai Satani? Masalo e le toe umi se taimi o le tatou polokalame, ia ona agai atu foi lea i le faapo, faa, i tatou polokalame faatulagaina o lenei foi aso. Ioe, siva mo le alii, pei a o teine o le moli o le ava, ua uma ona siva i lalo moli emoemo, Ia, lea ua siva mo le alii. Ah, ia vai foi nei te ua e akaaka e leai ni tatou siva uma lava i lalo moli emoemo. Ia, lea ua sau le tatou tali muamua Nick Paula afe tausaga. Yo, yo. Ioe, na kepu uma a tatou vai i lalo moli emoemo. Leai a se isi e le i kepu. Ah, Nick. Gemma afe tausaga, Ana afe tausaga, Tiafau afe tausaga. Yo. E ia se isi e le i kepu vai. E oo foi i faifeau, oi e feololo oukou i faifeau. Ai mai inu e mamao le ala. Yo, yo, yo. Ae ese le matagofie o se tagata ua sivasiva mo le Alii, ua saasaa mo le Alii. Ioe. Yo, yo, o le taimi la nei, O ua tatou sivasiva ma kepukepu i luga o le laina, ioe. Ua faatapulaa mea e tatau ona e toe kepukepu ai, e le tatau ona e toe sivasiva i ni mea masani na e siva ai. Tema se pe ke le i kepu i lalo ni moli, e i ai lava mea na kepu ai ou aao. A lea e faapea atu le polokalame lea i o tatou uma lava. E i ai lava mea na kepukepu ai tatou vae. Ah. Ia e faafetai ia Iesu faaseevaeina o tatou vae i sauniga o le talalelei. Ae fai mai foi le perofeta o Isaia, e matagofie i luga o mauga, vae o i latou latou te aumai le tala e lelei. Viia le Alii, e vaai lea i le manaia. Ah. Yo. Atonu foi ke le i kepu e agae Musa. A Tema. Yo. Yo. Nick Paula, afe tausaga ia e saisaitia ai Satani manaau i le tō e le gata o tausaga ia o le mileniuma po o le Millennium Reign o le Malo Keriso. Oka o kai. Ae vaai ai le matagofie na o sala moa o Nick atoatoa ma le tali. Yo! Tailo foi ia outou Gemma ma Anna ma Susan, e le taitai tou kepu i kepu o le toeaina. Le galo ia outou toeaina o toeaina, susuga ia Nick, e le taitai tatou musa ma tatou kepu i kepu o le toeaina. Yo! Ai mainu, e mamao le ala. Aiga vai taumafa o lenei aoauli, ia ina ua 52, 50 minute e tea le itula e 12, ia i Aotearoa nei, ia ae talitonu, ia o le 1:50 i Samoa. Faafetai. Ioe, vaavaai laia lea ua saunoa mai ia Ana Togia o tatou uma lava o tagata agasala, ae faafetai i toto o Iesu Keriso, ua fufulu ma maina ai vae o e agasala. Ioe, se na palapala uma a tatou vae, a. Na maosiosia uma a tatou vae, o outou aao ma ou vae, o ka o kae, ae faafetai moni ma faamaoni le faasoa, ae faafetai i le toto o Keriso, fufulu mamaina ai, faamamaina ai mea leaga uma na ui ai a tatou vae. Ua vaai lea i ai lea ua saunoa mai teine o le moli o le ava. Ioe, kou te le iloa foi e outou ia le mea na kepu ai vae o le faifeau. E leai se mea o le a tau atu ai foi ia outou, ae pau le mea mautinoa, lea ua saunoa Ana, ioe, faamamaina i tatou uma. Ua faapaiaina o tatou vae, ioe. E le o toe seivagana la le tagata la e fai ma foi i tua, ia o le tagata lena e la e fai ma palapala vae. Ah. Ua tali tatou fesili e fia tausaga o le a faafalepuipui ai Satani, ia lea ua tali mai ai le tatou aiga e maua le faaaliga e 20 fuaiupu e 7, ia e 1000 tausaga o le a faafalepuipui ai o ia manaau i le tō e le gata i le taimi o le mileniuma, taimi o le Malo o Keriso. Ia, o le isi a tatou fesili, o le a le faaosoosoga a Satani ia Tavita? Manuia lau tali. O le a le faaosoosoga a Satani ia Tavita? Ai mainu e mamao le ala. Yo! Ia, vaai tatou, tatou vasega, tama ma teine, se pe laitiiti lava le faifeau. Faalogo mai o le faifeau le fai ma faiaoga o le tatou vasega, a. Lea la a tau le pua ma lafo. Ioe, se lea la tau le pua ma lafo, o lea na faasoa atu le tatou polokalame. Leai na kepu uma tatou vai, a. Ae moni ma faamaoni. Feololo kou kepu le kepu o le faatonu. Ia le alii, malo le sua faatamalii, ia malo foi le fiafia i le alii i lenei aso. Jema muamua nofoaiga tupu e 21, fuaiupu muamua, Anatogia, ia lena, ia faitauina le nuu. Tiafau gagasala ia Patisepa. Ka vaai ai, tatou o lea, o le masima o le lalolagi tatou. We are the salt of the earth, ioe. Tatou o le malamalama o le lalolagi, ioe. O le a le faaosoosoga a Satani ia Tavita? Me fai faamigoi tauau alii Tiafau. Lea foi lava e lafilafi mea a le koni ma faamatatasi mai ia i sana tali o le a aumai ia a o le tatou sili lena o le a le faaosoosoga a Satani ia Tavita. Tema ia faitauina le nuu. Anatogia ia faitauina le nuu. Tiafau na agasala ia Patisepa. Ia faatalofa atu foi i si ou toalua, ia si au honey, o oe lava o le ivi o ou ivi ma le aano o ou aano, ou te alofa tele mo oe, I love you so much. Ioe. Yo, yo. O oe o le tagata ua alofaina e le Atua. Aga fai mai upu o le faatuga. You are highly favored. Le atalii ma le afafine o le Atua, o oe o le tagata ua alofaina e le Atua. A. Yo. Hallelujah. Yo. Praise God. Hallelujah, Jesus. Matagofie faamalositino o lenei aso a. Me le fai atu ou te tu loa i luga, ia ona se ou ke faaikeke lava pe a ou tu i luga leaga o le teine lea o le moli o le ava e taofiofi gata tele. Ah. Ia. Toe tasi se tatou tali, ia ona tatou agai foi lea i le isi a tatou fesili. O le a le faaosoosoga a Satani ia Tavita? Lua tatou tali, ia faitauina le nuu, ia tali mai foi Tiafau na agasala ia Patisepa. Anatogia, ia, malo faafetai. Ia, manatu tali le tatou fesili, ia, lea ua tali mai ai le tatou aiga. Sa uma tatou tali, ia, ae pei o le tali lea na tapena mo le tatou fesili, ia, o le pau o le tupu i le tamaitai lea o Patisepa. A, ia, lena, na vaai lea i ai. Moni ma faamaoni, faafetai Nick. Ia, aua, ana, aua, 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 aua. Ou te tu loa i luga le toe ni fesili o le tatou polokalame. Ia, sau foi lea o le pule aoga, o kegia le faiaoga. Ioe. Ua vaai ai, malosi a tatou ona o le a? Ona o le mana o Keriso. Le isi a tatou sili, o ai na faaaogaina le maa e fai maaluga? O ai na faaaogaina le maa e fai maaluga? Manuia lau tali. Yo, yo. Tali mai le toeaina ia Nick Paula o Iakopo. Matagofie le tali, malo le tali, fesili. Faatalofa atu foi i lenei vaega o le auli, le uso auauna Fatuifou Maiava. Ia, malo le pale mai foi i luga o le tatou auaunaga ai mai nu e mamao le ala. Viia, viia le Atua. Faatalofa atu foi i lenei vaega o le aso, ia, i le auauna a le Atua, Susuga ia Manaima, faafetai le mafuta mai. Tali mai Tiafau o Iakopo, Fetufou Maiava Iakopo, Anatogia Iakopo. Yo. Jema Iakopo. O ai na faaaogaina le maa e fai maaluga? Manuia lau tali. Ai mainu e mamao le ala. Tatonu lava le itula e tasi lenei vaega o le aoauli, toe ofo alofa ma faatalofa atu ai ia ma le malu o si o tatou atunuu lea ua pale mai foi i luga o le tatou auaunaga. Le aiga vaitaumafa o lenei foi aoauli, e faanofo filemu ai foi le maea ai o galuega, aemaise nisi o i latou lea foi ua mapu mai maota ma laoa, malo le faamalosi foi i lenei aso, malo foi le auauna, malo le tautua aiga, malo le tautua ekalesia, ia malo le tautua i le Malo, aemaise foi o so o se faiva o lo outou feagai ai, viia ma viia o le Atua. Ia manatu tali le tatou fesili, ia o le Kenese 28 fuaiupu 11, o lo o taoto ai le tali o le tatou fesili, o ai na faaaogaina le maa e fai maluga, ia o le tagata o Iakopo. Malo le tali. Ia faatalofa atu foi susuga le toeaina ia Sooalo Mafuta mai Wellingtone, tatou laumua i Wellingtone, faafetai le auai mai. O le isi a tatou fesili, O fea le ituaiga e sau ai Aperamo? Manuia lau tali. O fea le ituaiga e sau ai Aperamo? Faafetai, faafetai Ana Togia mo faamanuiaga. Ia, faamanuia tele le Atua. Ioe. Manaomia lava e tatou le faatuatua, tatou te auauna ai, tautua ai le Atua ma Lona finagalo. Ai mainu, e mamao le ala. Tema ma le tatou tali muamua, o le tatou uluai tali. O le ituaiga o Semu, Nick Paula, Eperu. Yo. Glory, hallelujah. O fea le ituaiga e sau ai Aperamo? Mo le atu foi faamalo i auauna totofi a le Atua, sa feagai foi ma tapuaiga o lenei aso le ana taeao analeila, ia lea ua tatou agai mai foi i lenei aoauli, ia ma faatapena atu foi i sauniga o lenei afiafi. Manuia tele i toe sauniga o lenei aso. Tema o le atalii o Noa o Semu. Anatogia ituaiga o Semu. Malo le saili, malo le taumafai, malo foi le suesue tatou aiga. Ai mai nu e mamao le ala. Anatogia o le Sa Eperu o le ituaiga o Semu. Malo le tali. Tali mai foi Nick e tutusa Semu ma Eperu. Malo, faafetai, viia le Alii. Sala pe toe tasi se tatou tali, ia tatou agai atu foi lea i le isi a tatou fesili. Malo le tali. Aleluia. Ai mainu e mamao le ala. Ia manatu tali le tatou sili lenei vaega o le aso, ia lea ua tali mai ai le tatou aiga. Ia lena, a. Ia, o fea le ituaiga e sau i Aperamo, Kenese 11, fuaiupu e 10, ia, o le ituaiga o Semu, ia, lea na tali mai ai le tatou aiga, ia, e mafai foi ona faasao le tali a le tatou toeaina, Nick Paula, malo faafetai, ia, fesoasoani foi le tatou polokalame. O le isi a tatou sili, o ai na poloai atu le Atua e taoto i lona itu ma vagaia Ierusalema mo aso e tele, manuia lau tali. O ai na poloai atu le Atua e taoto i lona itu ma vagaia Ierusalema mo aso e tele? Tagata lea ne ia faapea atu, e te toese lou ofu i lou lima ma e vavalo i lona maliu. Tali mai le toeaina o toeaina Nick Paula Esikielu, manuia lau tali. Malo tali, faafetai, matagofie le tali Nick. Aleluia, matagofie le tatou faatuga lena, foi mai le faaolataga. Ia, e leai lava se isi mea tatou te maua ai le manuia o le faaolataga. Perfetto Esikielu mai a Nick Paula, Gemma Esikielu e 4 fuaiupu e 7, matagofie le tatou tali. Anatogia Esikielu. Ese ma le matagofie o le tagata e ola i luga o mataupu o le usiusitai, ava ma mata'u i le Atua. Tolu tatou tali. Ai mainu e mamao le ala. Faatalofa atu foi i nisi o le tatou aiga i luga o le tatou itulau, o le tatou faamalosiau ma faasoa. J Brown, malo, faafetai le pale mai, faamanuia tele le Atua. Ia, manatu tali le tatou fesili lea, sao lelei le tatou tali, o le perofetaga lea a le tagata o Esikelu, na poloai atu ai le Atua e taoto i lona itu ma vagaia Ierusalema mo aso e tele. Ioe, ma tatou afioga a le Atua, e te toese le ofu i lou lima ma e vavalo i lona malaia. Malo le tali fesili, malo foi le suesue, ia malo foi le onosai, lea toeitiiti lava, ia ona faamaea lea o le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Le isi a tatou fesili, o ai lea na taitaia le fouvalega iā Mose? O ai lea na taitaia le fouvalega iā Mose? Manuia lau tali. Ah, matagofie fesili. E le o se mea lelei foi lea mea o le fouvale. A, faasili au pule. A, faamaualuga. Leai se faaaloalo. Manuia lau tali, o ai lea na taitaia le fouvalega iā Mose? Io. Ai mainu, e mamao le ala. Ia, faafetai Nick, moni ma faamaoni, ia, malo faafetai foi. Tali mai Nick Paula, Tatano ma Apiramo, Chema, Tatano ma Apiramo ma le nuu o Koru, malo matagofie le tali. Amen. Hallelujah. Manatu tali le tatou sili. Ia, o le aualii ia o Koru, Tatano ma Apiramo, ia te maua i le numera e 16. Ia, o i latou ia na taitaia le fouvalega i le tagata o Mose. Le a le mea na tupu i tagata nei, na foloola i le eleele ona o le latou fouvalega. Ia, o se faamanatu foi lea mo tatou, aua ne i o tatou fouvale i taitaiga auauna a le Atua, aua ne i o tatou faamaualuga i o tatou manatu, aua ne i o tatou vaai maualalo i auauna a le Atua, ia, aua foi ne i o tatou faasili au pule, aua ne i tatou taumafai e fai se mea e leaga ai le tagata o le Atua, a ia tatou tatalo, lagolago, tutū e auauna i le Atua e ala i tatou auaunaga i auauna ua totofi e le Atua. Tufou mai ava, Koru, sao lei tali, Anatogia o le nuu o Koru, Tatano ma Apiramo, malo, faafetai. Sao lei tali. Ah. Le isi a tatou sili o le fia o tausaga o le afine o Iahiro na faatuina ai e Iesu mai lona moega. Manuia lau tali. Ioe, 11 minute te le itula e tasi i Aotearoa nei, ia o le tea lena o le itula e 2 i Samoa, ia o le tautua faaauau lea a le tatou Global Kingdom TV ma le tatou polokalame aoauli taitasi, ai mainu e mamao le ala, ia lea ua agai atu le tatou ofisa faasalalau ona o tuatuagia le maalofia susuga o le faafeagaiga ia Fiu Alesi, manatua ane lau auauna i lau tatalo. Tema 12, Anatogia 12, Tema Luka e 8 fuaiupu e 42, malo le tali. Ioe, o le Atua lena lea tatou te auauna ai. Ioe, o le Atua fai vavega, le Keriso lena o lo o pele i lou loto ma lou finagalo, o ia o lo o fai ma puluvaga i o tatou tagata i le va o i tatou ma le Atua. Anatogia 12 tausaga, toe tasi se tatou tali, ia o tatou agai lea i le isi a tatou sili. Ai mainu e mamao le ala. Ia, ia manatu ua tali le tatou sili o le fia o tausaga o le afine o Iairo na faatuina ai e Iesu pe na faamaloloina ai e Iesu, ia o le 12 tausaga. Ia e te maua foi i le Mareko e 5 fuaiupu e 42 ma le tatou tusi lena na aumai foi e Tema Luka e 8 42. Malo le tali fesili. O le isi a tatou fesili, o fea e sau ai le faataulaitu fafine na saili atu i ai Paulo mo se fesoasoani? Manuia lau tali. Malo, malo lava le onosai tatou aiga. Ia, maea le tatou fesili lea, ia ona agai atu loa lea o le tatou fesili mulimuli, tatou lulu lima, tatou lulu au, tatou faamavae, ia ona tatou feiloai foi lea i le aso a taeao i le alofa ma le agalelei silisili ese o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ioe, o ia lava le Keriso manumalo o le tatou ala i malo, o ia lava o le tatou upu moni o le ola, o ia o le Atua fai vavega. Ia, o le tatou fesili lena ua agai atu i luga o le tatou laina, o fea e sau ai le faataulaaitu fine na saili atu i ai Paulo mo se fesoasoani? Manuia lau tali. Ni, ia. Ia, malo faafetai Susan, leai se afaina, ave le faamuamua i nai fanau. Ia, o fea e sau ai le fafine faataulaitu na saili atu i ai Paulo mo se fesoasoani? Malo le suesue, malo le tali fesili. Maea le tatou fesili lea, ia ona agai atu lea le tatou fesili mulimuli, tatou faamavae mo tatou faatofa, ia se i alu le faiaoga e siaki tamaiti aoga. Faatalofa atu foi i lenei vaega o le aoauli i le mafuta mai o le faletua, le afioga i le faletua ia Kalameli o Kara Foe, ia faapea foi le susuga i le faafeagaiga ia Tuifaasisina Iliu Faamafoe, malo faafetai. Ioe, ua malie mata e vaai i lenei Iesu o lo o tatou auauna ai, nei Iesu o lo o tatou filifili ai, fai mo tatou taitai. E ui ina sau o ia i se ala maualalo, ae na ia sau e tautua, sau e auauna, fai ma pologa, ina ia, ina ia ola oe ola au, ina ia faaeaina oe faaeaina au, ina ia le toe pologa oe le toe pologa au, a ia, a ia tatou maua le saolotoga ma le manumalo paʻiaʻi. Amene. Ia, o le na ua agai mai tatou tali, lea ua tali mai Nick Paula o Ikonia. Ia, faatalofa atu foi le uso auauna Motu Leala Valo ia. Ia, mafuta mai o Tau'u Motu e ke le i oo mai ia. E susu mai, susu mai e te faatalofa i le tagata o le Atua. Ia, susu mai e fai se tā taimi, ia, ou te alofa tele mo oe le uso, manuia foi le feagai mo galuega. Tema ma le tatou tali o Tuatira po o Maketonia, malo le tali. Ia, aemaise foi le tatou aiga o lo o luga o le tatou itulau a le faamalosiau ma le faasoa, ia, i lenei vaega o le afiafi. A oo na pele ia te oe le Keriso lea, na lua osi feagaiga, ma tuuina atu lou ola ia te ia, e leai se mea e toe faapopoleina lou tagata. E leai se mea e toe solomuli ai lau auaunaga, ea e malie atoatoa lou finagalo. Aua o ia lea na aumaia le manumalo ia te i tatou, o ia lea na faainumia i tatou i lona lelei, lea ua tatou lelei ai. Ia, o le isi a tatou tali lea ua i ai, Anatogia Katara, Sulu o le Talalelei Faga Tuiloma, faatalofa atu le auauna a le Atua. Ia, mafuta mai foi lenei vaega o le aso, malo le soifua manuia. Ia, malo foi le auauna i le Atua ma lona finagalo. Fetu fou mai ava, Enetoro. Tema, Oi kau lau atu loa le tali ae koe pē ese le tali. Nei Paula, ua ou ʻaugatā e toe suesue aku kusikusiga o lo o i ai le kala ma le tali o le fesili. Ia la e ʻaugatā la toeaina o lea e fia maua e le tatou sega le tali o le fesili. O fea na, o fea e sau ai le faataula ai tufine na saili atu i ai Paulo mo se fesoasoani. Ai mainu e mamao le ala. E ngā vai taumafa o lenei aoauli, ia e molimoli atu mo oe aua le feagai ai ma lavasiga o lenei aso. Sau ipu vai, sau tausiga lelei, ia aua le faaauauina o tiute ma faiva. J. Jimmy Brown Viliamu, ia malo, faafetai foi le uso auauna, le tatalo ma le lagolago, ia i le tatou polokalame. Eseese mai a tatou tali i le tatou fesili lea, ia masalo pe toe lua ni tatou tali, ia ona tatou agai loa lea i le tatou fesili mulimuli. Ia Gemma. Galuega 16, Fepu 17. Ia malo, faafetai le tali. Ia, ia le alii, aua popole, aua tatou e e leai se afaina pe sese lau tali, o le aoga lenei o lenei polokalame, ia, o le a se mea tatou te aoaoina mai ai, ia o le mea sili lena ona taua a. Ai mainu e mamao le ala. Ia, Anatogia. Ia, lea ua toe tali mai Gemma, tuu atu i ai ma Filipi. Matagofie le tali. Ikonio, Ikonia mai ia Nick Paula. Katara mai ia Anatogia. Entoro mai ia Tufou Maiava. Ia ma Gemma Filipi. Ia, i ai le manatu ua tali le tatou sili lea ua aumai e le susuga ia Tufou Maiava le tatou tusi, sao lelei le tali. Ah. O le muamua Samuele 28 fuaiupu e 7, ia o lo o i ai le nuu lea e sau ai le faataulaitu, lea na saili atu i ai Saulo mo se fesoasoani. Ia malo le tali, malo le auauna i le Alii, ia malo foi le suesue, malo le saili, malo foi le tali fesili, lea ua tatou oo mai ia i le tatou fesili mulimuli e taualuga atu ai le tatou polokalame i lenei vaega o le aoauli. Ia o tatou fesili mulimuli, ia lea o le a agai atu i lenei vaega o le aso. Ia manuia lau tali. O fea na oti ai le tagata o Ioane i lana talaiga? O fea na oti ai le aposetolo Ioane i lana talaiga? Manuia lau tali. Ea, ea, sau mai o tau ua, Suse. Ia, faamalulu atu, Gemma, ia, pe afai ua i ai se sasi o le tatou sili, ia, a lea ua tatou agai atu i le tatou sili mulimuli, o fea na maliu ai le aposetolo Ioane i lana talaiga? Manuia lau tali. Tatou faatuga lena mai le susuga ia Soo Falemoe ma le tatou fatuga lena o Iesu lo tatou lafitaga. Ia, faafetai Gemma, faafetai Ana. Ia, aua le pole, ia, lea ua tatou agai i le tatou sini mulimuli. Malo lava le onosai, malo foi le tali fesili, ia, aemaise o le tatou polokalame i lenei aso. Ioe, manaomia lava Iesu e fai ma tautai, fai ma taitai, ia, o tatou sa folau, fai ma kapeteni, ia, a o tu o ia i le foemua aua le tatou auaunaga, ia, i ai le agalelei o le Atua ia te oe ma le valaauina, ia, aemaise o so o se faiva, ia, ua tofina ai outou i lenei foi vaiaso. O fea na oti ai le aposetolo Ioane? Manuia lau tali, tali mai ia Futufou Maiava, Efeso, Anatogia, Efeso, lua tatou tali. Ia. Manatua ese le aposetolo Ioane, ese le soo alofaina, a. Ia, lea la e talanoa mai ai Gemma, ia, a o le tatou fesili, o le aposetolo, o le aposetolo Ioane, ia, o fea lea na oti ai le aposetolo Ioane i lana talaiga? Ai mainu e mamao le ala 26 minute te le itula e tasi. Ia, o le tatou fesili mulimuli lena, ia ona tatou faamavae foi lea, malo faafetai. Malo lava le onosai i le tatou sega, malo foi le lavapapale, malo foi le finagalo malamalama, ia, i le taste foi o lenei polokalame ai maino e mamao le ala, ia, o le olioli lava i le Alii, ia, aua le tatou auaunaga. Faafetai atu foi i le tatou aiga le faatoatoa, ia, ma le fesoasoani foi i le tatou polokalame, ia, e ala i lau tali, e ala i lau share, e ala i lau komeni, e ala i lau fesoasoani mai, ia, ua maualuga ai le viiga o le Atua i lenei aso. E i ai le manatu, ia, ua tali le tatou fesili. O le tali o le tatou fesili, o le aposetolo Ioane na maliu i Take, a, pe na oti i Take po o Turkey i le taimi lenei. Ia, manatua o le pau lea o le aposetolo na oti filemu, e le i oti faamaturo, a. Pau lea o le aposetolo na maliu filemu, lea na fiu le le aualii ia i le Malo Roma ma le latou vaitaimi e faasioti le aposetolo, faapuna le le suauu ma faavevela le suauu, ona ave lea i ai i totonu o le aposetolo, ae fai mai e le i oti ai le tagata o le Atua. Lea na latou a, ona ave lea o ia i le motu o Patamo ma faafalepuipui ai o ia, viia le Alii. Ae fai mai ia, e le i oti ai foi le tamaloa i i, le motu o lo o i ai manu feai o le vao. A o i na iloa ai e le aposetolo le faaaliga, na ia tusi ai le tusi o faaaliga, ia ma faamatalaina ai le faaaliga na ia iloa mai le Atua. Ia, ona aveesea mai lea o ia i na ma agai atu ai i Take i le talaiga o le finagalo o le Alii, ia ma maliu ai o ia o se epikopo, ia ma maliu filemu ai. Pau la lea o le aposetolo e le i oti faamaturo, na maliu filemu ia o le aposetolo Ioane. Ia, ma faamaea atu ai le tatou polokalame i lenei vaega o le aoauli. Faafetai tele i le tatou aiga le auai mai, faafetai foi i le tatou aiga le lavapapale. Ia, manatua ane le tama ia Fiu lau tatalo o lo o i ai nai totogia i lenei aso. I ai manatu, ia, toe foi atu foi le tatou polokalame i le susuga i le faafeagaiga ia Fiu i le aso a taeao. Ia, pe a aulia ma taitai atu ai e le Atua lo outou soifua ma soo nei ola. Ia, ae mo le taimi nei, ou te faamalulu atu foi i le tatou aiga, pe afai ua i ai se tala ua le logo malie i lau faafofoga, o se aga foi o se tu ua le tautamalii i lau maimoa faafofoga mai, ia, e laitiiti lava le faifeau, ae matua atu le auaunaga a le tatou ai mainu e mamao le ala, tautua faifaipea a lau TV faasalalau, Global Kingdom TV, i lau titi faitama Samoa le atunuu pele e magalo ai la outou auauna, le susuga ia New Chapter, le auauna a le Atua mafuta mai foi lenei vaega o le aso, ula vavae aiga, faafetai, ia ma i latou uma lava sa matou mafuta mai foi lenei aso, faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. Ia o le tatou polokalame lea ai maino e mamao le ala mo lenei foi aso. Ia tatou feiloai foi le aso a taeao pe aulia i le alofa, silisili ese o le tatou tapau sili, tatou tapau tausi o le lagi. Ia ona tatou toe feiloai ai foi lea. O le tatou polokalame o lo o lumanai nei, tala itula e 3, afa o le itula e 2 agai le 3 le tatou manaia o le manava o galuega saunia ma tapenaina e le susuga i le alii aoao ia Mafiti Vaiouga. Ia ma agai atu ai le tatou polokalame o le taulaga afiafi tala itula e 4 i Aukilani nei, a o le tala itula e 5 i Samoa, agai atu le tatou taulaga afiafi. Ia ma le tatou polokalame foi faaiu o lenei aso i le ta o le itula e 7 i Aotearoa nei, le tatou lao ai o le tupu tapenaina i le susuga le alii faiaoga ia Ulale ma lona soatau, susuga le toeaina ia Soalo. Ae mo le taimi nei, momoli atu alofaaga ma moomooga alofa ia i si ou aiga pele o le Talalelei. Faafetai tele o la outou pule lea, upu a le atunuu, ia e gase toa ae ola pule. Ia o le taumafai lava ina ia tatou olioli le alii, ae o le faifeau, ia e na te pulea lona loto, o le tagata lena e silasila mai ai le Atua. Faapena uma foi tatou, o a ni a tatou suaga ma ni tatou tala, ia o le tatou olioli lava ma le tatou fiafia i le Alii, ia ae e sili le tagata e na te leoleoina lona loto, ia i loo mea uma lava. Momoli atu ai le faafetai tele i si o tatou aiga, faapea foi le uso a auauna ia Jay Brown ma le tatou itulau o le faamalosiau ma faasoa. Faafetai tele i le soosoo tauau foi i le feau ma le galuega, a o lenei vaega o le aso, ia o le a alu le faiaoga e vaai se tausiga o lenei aso. Ia, fai mai Fiu, o le a, o le wonton soup. Chicken soup, e reni soup, ah. Ia, combination soup, ia ma ituaiga soup uma lena, ia lea o le a agai atu ai lenei aso, ae faamanuia tele le Atua, o le a foi la outou auauna tatou feiloai i le aso a taeao, faamanuia tele le Atua, ona o Iesu. Amene, ma amene, ma amene. Talofa lava, shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's holy land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Ia, talofa Samoa le atunuu pele. Ia, faatalofa atu i lenei afiafi, o lou igoa o Sua Laulu, Pulefou Matamua i Salelologa Gagaifo i Lefaga ia ma Palauli. Ia, i le tausaga e tasi i le 2017 ma le 2018, ia, sa i ai se avanoa malaga atu ai i Isaraelu. Samoa le atunuu pele, ou te faafetai i le Atua ona avanoa lelei, ia, ou te talitonu foi, o lo o i ai ia te oe se lagona e faapena ona e fia alu i le nuu paia po o le nuu o le Atua. Ia, ae leai se taimi, po o e tatalo foi i le Atua mo se taimi, ia, o le taimi lelei lea, 2025 o lo o faapena ona i ai le faamoemoe o le tatou malaga. Ia, afai e te fia malaga mai lou aiga pe a i ai se avanoa. Ou te fiafia e i ai se lagona sa luitauina ai lou tagata ina ua ou tu ma ou vaai i le mauga o Olive. Ia o lo o i ai le pefetaga a le Atua i le mali le afio faalua mai o Iesu Keriso i le lalolagi lenei. Fai mai o le a afio mai o ia ma tuvae ona aao i le mauga o Olive e faafeagai ma le malumalu foi lea. Samoa, a e fia iloa atili nei lava a mea matagofie na faia e le Atua na tutupu ma o le a tutupu foi. Ia, o lou avanoa lelei lea tatou te malaga atu ai ia Isaraelu. Aua ne i galo ia te oe faamanuiaga a le Atua, ia o lo o taatia i o ta lima, ia o taua lava o lo o i ai le fuafuaga faafesootai, pulega a le tatou Global Kingdom TV, ia ma puki ai loa sou avanoa. Aua ne i galo, o se fiafiaga tele foi lou nei tagata, ona e le tasi se, se site o lo o faapena ona talanoa mai le Tusi Paia, ia a o tausaga uma lava e alo ai malaga, o lo o faailoa mai ai e le au latou o lo o faapena, archaeologist, ona maua lea vaega ma lea vaega, o le mea lena e fiafia ai le agaga ma misia ai le nuu paia. Samoa, tapena le 2025. O ai na te iloa po o lou toe tu le mauga o Olive, ia ae afio mai loma Iesu tausaga. Ia alofagia le Atua, faamanuia fuafuaga ma plan mai lenei taimi seia oo atu i le faamoemoe ona o Iesu. God bless you. Faafetai. Hello, talofa lava, pule vinaka and shalom. My name is Deborah Tuimbau, and I had the honor of visiting Israel twice in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you had to go, you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ia, shalom, talofa lava, ua ou paaga i le tatou Global TV i so o se itu o le lalolagi. Ia, o le o Sia Paulo Poutoa Futi Palii le igoa. Ia, o le 2014 na ou malaga i Isaraelu. Ia, e ese le taua o lou oo i le nuu o le Atua. Ia, o se mea sa faamanuiaina ai au i o le O le tele lava mea lelei uma ae o se o luga o le mauga o feluaiga lea na na tatalo ai ia Iesu Keriso ae tu mai ia Elia ma Mose le isi itu. I ngā ou lagona ai se vavega o lagona ai le Agaga Paia o le Atua, ia e aua lou faasinomaga foi ma i le oo mai ma le faaaogaina e le Atua i lana galuega. Ae o e o lo o silasila ma maimoa mai lenei itula, ia, ou te, o lea sa auga le isi malaga a le tatou Global TV i le tausaga fou, ia, afio mai ma tala mai aao, taua ia o lou sau te oo i le nuu o le Atua, fai o lou tatalo i le nuu o le Atua, ae manaia foi lou oo e te solisoli foi i aao o le Atua sa femalagaai i lona nuu, ia, e te talitonu e maua ai foi nisi faamanuiaga. Ia, afio mai ma tala mai aao, Suafa o Iesu Keriso, Amen. Talofa lava and shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Samoan delegates for Israel 2022 and 2023, and both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Mikaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Ia, faatalofa atu le paia ma le mamalu Samoa. Ia, o lo'u igoa o Ioelu Maninoa. I le tausaga e 2018, ia o le tausaga lea na tatala ai e le Alii se avanoa ou te malaga atu ai i Isaraelu. Ia, o se na faatupuina lava le fiafia ma le olioli, ona e talitonu e ese foi le faitau i le Afioga a le Atua, ia ese foi le vaaiga ina ua alu ma vaai ma tu laueleele. Ia, e tele lava ni luitau na, na oo mai, ia ae pei lava o le na ou vaai ai le, le vaitafe o Ioritana, ia o le vai lea sa baptisoina ai Iesu, ia o lea sa faatino ai la matou baptisoga, toatele i matou, 54 i matou sa fai ai le matou baptisoga i susuga foi i faafeagaiga pei ona matou i ai. Ia e lagona lava le mamalu o le Atua, sa fai foi le viiga ma fai pesega ma fai le tautaloga, ia ona o le agaga faafetai i le Atua, le i avanoa tatala mai e le Atua, ia afai o i ai se moemitiga ia te oe e te fia malaga i le nuu paia, ia o lou avanoa lelei lea. O lea ua saunia e le Global Kingdom TV ia le avanoa ia e faimalaga atu ai, ona o le suafa o Iesu. Amene. Talofa lava, o lou igoa o Eseta Vaafusuaga Faumui. Faafetai i le Atua mo lenei avanoa ua ou maua e mafai ai ona ou faasoa atu ia te oe, pe afai o ia te oe se lagona e te fia asia le nuu paia o le Atua. O lenei afiafi ou te fia faasoa ia te oe, o se filifiliga tonu ma le amiotonu, I lou oo atu i ai, o le a e iloa ai, pei ona ou oo i ai, e te lagona le i ai o le Atua i mea uma. Lea na ou faapea ifo ai i lou loto, leitioa a molimau le Afioga Paia a le Atua, na osi feagaiga ma le nuu o Isaraelu. Vaai i ai i le manuia i so o se mea, laueleele, o laau totō, o mea uma, manuia ia o le Atua o lo o tali e Isaraelu. Afai la o ia te oe se naunautaiga e te fia asia, e maua lou avanoa, tatou te toe malaga faatasi ai ma oe, pe afai e te fia malaga i lenei malaga o lo o tapena nei, ia ona o le Suafa o Iesu. Amene ma Amene.